Wielki powrót po 13 latach Kamila Glika do Ekstraklasy. Starcie Krakowi z Pogonią Szczecin. To też pojedynek między Glikiem a Kamilem Grosickim. Dwaj doskonali koledzy z reprezentacji Polski. Glik zagrał w narodowych barwach 103 razy, Grosicki 90 razy i wspólnie przynosili nam mnóstwo radości. Dzisiaj naprzeciwko siebie w 9 kolejce PKO BP Ekstraklasy. Ten mecz zdecydowanie lepiej rozpoczyna się dla przyjezdnych, bo Kamil Grosicki jest faulowany w polu karnym przez Benjamina Kalemana i Grosik pewnie trafia z 11 metrów już w 8 minucie. Pogoń obejmuje prowadzenie w Krakowie. No, Kamil Glik ma sporo pracy, ustawia swoich kolegów, a Kamil Grosicki dośrodkowuje w pole karne i jest 2-0! Fredrik Ulvestad przedłuża piłkę i zalicza asystę. Aleks Gorgon zdobywa swoją drugą bramkę w tym sezonie i drugą w tym meczu dla portowców. No nie tak miał wyglądać ten powrót do ekstraklasy Kamila Glika. A Grosicki gra swój koncert. Grosik, Biczak-Cian i Aleks Gorgon po raz drugi w tym spotkaniu ma dublet. A portowcy na początku drugiej połowy prowadzą w Krakowie z pasami już 3-0. Chwilę później Krakowia ma szansę odpowiedzieć, bo w tej sytuacji faulowany jest Patryk Makuch. Mariusz Malec kopnął zawodnika Krakowi. Krzysztof Jakubik po analizie VAR wskazuje na 11 metr. Patryk Makuch nie broni Valentin Kożokaru. Znakomita interwencja golkipera Pogoni i ciężko wzdycha Kamil Glik. Wciąż jego drużyna, jego nowa drużyna przegrywa z Pogonią 0-3. A Pogoń się nie zatrzymuje się, też w tym i Skuluris zrobił mu miejsce Kamil Grosicki, a grecki napastnik podwyższa na 4-0. Fantastyczne uderzenie i Madejski nie sięgnął piłki. To już 87 minuta i akcja dwóch młodych rezerwowych. Olaf Korczakowski dogrywa, Kasper Smoliński strzela na 5-0. Trener Gustafsson się uśmiecha. Pogoń rozbija Krakowie, ale nie 5-0, a 5-1, bo w samej końcówce Michał Rakoczy zdobywa bramkę honorową. Tak czy inaczej, fantastyczny mecz Pogoni, która na wyjeździe pokonuje Krakowia aż 5-1. To drugie zwycięstwo z rzędu portowców po serii porażek. No i druga w tym sezonie i też druga kolejna przegrana ekipy z Krakowa. Krakowia Pogoń 1-5. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.